tere hommikust. Tahaks keelega üle tõmmata korra. Mina üleüldse kardan igasuguseid selliseid asju. Ma ei lepi ühegi sellise sõnavõtuga meie arvamusliidrite pool. Et ma teen väikse. Sa maksaksid raha selle eest, et üks madal rõhkond kannaks Urmase nime. Pinev hetkeks ju, ärev ka natukene, ei suuda üles leida peamist seda uudist. Perfektne saade mulle tundub, antioksüdandid, muusikalised vitamiinid, kõik nii nagu täpselt peab.